Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı dostlar. ATR telekanalınıñ yayınında Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Zaman informatsion programması endi 20 daqqadan soñra sizlerni qarşılacaq soñki haberlernen. Faqat biz ondan evel bu ve diger haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq, sayğılı arqadaşlar. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını çıqaracaqtır. Viber vastası ile bizlerge bedava şekilde telefon açmağa imkânıñız bar, 0 73 419 41 58. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız ya da atr.tv degen adresimizni qullanıp, Skypenen de telefon aça bilesiñiz, video vastası ile sualleriñizni seslendirmege imkânıñız mevcut. Men ise yayınıma şimdi Qırımtatar Milliy Meclis azası Bekir ağa Mamutnı davet etmege isteyim. O bizle canlı bağda işğal etilgen Qırımdan bağlandı. Bekir ağa, selâm aleyküm, nasılsıñız? Aleyküm selâm. Sağ oluñız, yahşı. Şimdiki şaraitlerde sağlığıñız nasıl degen sual çoq aktual oldı. Sağlıqlar nasıl? Bir qarar, sağ oluñız. Ruslarda bir yahşı söz bar, bilesiz de. Beklemeye yetmez de. Beklemey. Aqiqaten de güzel söz. Bekir ağa, men ne içün bu meseleden başladım? Çünki alınğan haberlerge köre, işğal etilgen Qırımda bu koronavirus epidemiyası tarqalmağa devam ete kütleviy şekilde. Siziñ soñki malümatlarıñız neden ibaret, nasıl vaziyet şimdi? Ebet, küçlene. Soñki bir ay içinde fena demeye de mümkün, çünki baarde biz onı çoq sezmey edik. Mına bu ekinci dalğası başlandımı, bilmeyim, ya da nasıldır bir basamağı kitemi, amma etrafımızda bayağı bir insanlar keçinmey başladı, bizni terk etmey başladılar. Mına bu etrafımızdaki olıp keçken bu kederli vaqialar köstere ki, bu maraz, ğaliba, ziyade açuvlandımı ya da bizim etrafımızdaki insanlar, amma tek bizim etrafımızda desem yañlışırım, çünki statistika körsete ki, bütün dünyada öyle vaziyet, yani kimdir pervasız ya da kimdir çoq muqayt özüne dep, mında o qadarlıq bir ayıruv bar amma, lâkin episi bir bu etrafımızda vaziyet çoq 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 böyle bir facialı da demey mümkün. Abdalda endi yañı yañı yerler açıldı, bilesizmi, bir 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 meydançıq, yañı meydançıq açıldı. Siziñ tüşünceñizge köre, ne içün, yani bizge öyle kele ki, Qırımda aqiqaten de bu hastalıq pek çoq? Bu Qırım toprağınıñ çoq balaban olmağanı sebebinden, ealiniñ çoq çoq olmağanı sebebindenmi bizge öyle kele ki, kütleviy şekilde insanlarnıñ bu marazğa hastalanıp, bu marazdan elâk olğanları, ya da başqa bir sebepler bar? Baqıñız, men er kün çıqmasam da şeerge, lâkin çıqqan sayın baqam, körem, misal içün, soñki vaqıtlarda, aftalarda, böyle demem mümkün, bu maskanen yürgen insanlar ziyade, em de belli ki, endi insanlarda bir saqıntı, bazılarında qorqu peyda oldı. Çoq insanlar muqayt yüreler, bazıları, köresiñ, qolçaqnen, er kes bile evge çıqqanda, kirgende zaten qollarını sabınnen yuvmaq kerek ve diger-diger bu gigiyena usullarını qullanmağa, ebette, endi er kes ögrendi, eñ eñ cesür soyları da bu şeyge riayet ete. Bu ağırca, ağır aytma, ne sebepten öyle çoqlaşa, men bellesem, mında endi insanlarnıñ, endi aytqanım kibi, pervasızlığı ya da qaytlığı degil de, başqa biz bilmegen nasıldır bir, ğaliba, sebepler çalışmaqta. Hastahaneler tolu, almağan vaqıtlar bar, işte aytalar, mına böyle böyle derecege hasta kelmese, evde yatsın dep, böyle tenbiyeler bar, ricalar diycem, işte. Onıñ içün, amma eñ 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 kederlisi, etrafımızda er kes ayta bile. Maña oşap bir beş-altı insan, yahşı tanışlar, soy-sop arasında keçingen insanlar çoqlaşa, teessüf ki. Alla rahmet eylesin ölgenlerge. Şunı soramağa isteyim, bir müddet evelsi siz Qırım gazetasında cemaat erbaplarınen beraber böyle halqımızğa muracaatta bulunğan ediñiz. Siziñ isleriñizge köre bu muracaatlar eşitildimi, halqımız arasında endi saqıntılar barmı? Saqıntı ziyade. Mına, dualar endi böyle kütleviy şekilde ötkerilmey. Viber böyle bir zemaneviy tehnika, WhatsApp vastasınen ya da mına biz siznen şimdi deki ya Skype vastasınen dualar endi böyle şekilde ötkerile. Ve bunıñ asılda ebette bir neticesi olmaq kerek. Soñ men baqam, mına bizde de işte de, çoq yerlerde de insanlar endi körüşkende böyle bir quçaqlaşmaylar, böyle başqa bir işaretlernen öz bir-birlerine bir nasıldır bir duyğu ya selâmlarını bildireler. Ebet, ebet, insanlar añladı, bu maraznıñ havflığını sezdi, ğaliba. Allağa şükürler olsun, aqiqaten de er bir bütün vatandaşlarımıznı, bizni seyir etkenlerni şimdi özüñizni qorçalamağa çağıram. Men ise Bekir ağa siznen daa bir meseleni muzakere etmege isteyim. Endi Qırım gazetası aqqında aytıp keçtim. Bu gazeta şimdi nasıl şekilde çalışa? Ne qadar şimdi abone, aboneliknen problemler mevcutmı? Nasıl şimdi vaziyet gazetanen? Abone meselesini biz Yañı yıldan soñ körecemiz, çünki mına bu insanlarnıñ degil şeerge, atta poçtağa çıqmağa saqınalar. Dünyada, bu tek Qırımda ve tek Qırım gazetine kelgende degil, biz bilemiz ki, gazetlerni esasen orta nesil ve büyük nesil oqumaqta. Olar, olar şu cümleden nefaqacılar. Olar onıñ içün, misal içün, poçtağa çıqmağa olar içün şimdi endi bu şaraitte bir büyük bir mesele oldı. Onıñ içün biz qayğıramız, tüşünemiz, yañı usullarnı tüşüne, teklif etemiz, işte insanlarğa yazamız, poçtacılarğa muracaat etiñiz, bu kvitantsiya degen şey, vesiqanı endi nede de, gazette de bastırdıq, kösterdik. Toldurıp poçtalyonlarğa beriñiz dep rica etemiz. Ondan da ğayrı insanların bu Rusiyede soñki yılları iqtisadiy vaziyet beterleşkeni, insanların ömür seviyesi tüşkeni, bu şey de men saqınam ki, gazetimizniñ nushasına, tirajlarına tesir ete dep. Tek bizde degil, asıl da umumen bütün, belki de dünyada. Onıñ içün, ebet, bu yerde biz kene de oqucılarımızğa ayrıca bir bizim gazetimizniñ Qırımda yekâne muhalefet gazeti olğanından, ana tilimizniñ faktorını köz ögüne alğanımızdan, bizim gazetimizniñ münderecesini böyle bir köz ögüne tutıp, bu şeylerden de, bu şeylerni de delil olaraq ketirip, oquyıcılarğa tesir etmege tırışam. Prognozımız, eger biz iç olmanda, şimdi, misal içün, yılnıñ başında biz dört, bu yıl biz 4000 keldik, iç olmanda bir 3000 olsa, oña da ğaliba şükür deycemiz. Bekir ağa, mına, siz gazetada çalışasız ve men daa Qırımda olğanım vaqıt bir qaç kereler Qırım gazetasınıñ muarririyetine kelgen edik, anda Siran ağa İbragimovnen körüşken edim ve o maña, işte, kelgen mektuplarnı köstergen edi vatandaşlarımızdan. Bazıları, işte, özleriniñ şiirlerini, eserlerini yollay ediler ve bu miqdarlar, bu mektuplerniñ miqdarı anda onlarca, yüzlerce edi. Şimdi bunen vaziyet nasıl? Böyle, anem böyle şekildemi devam ete? Vatandaşlarımız özüniñ böyle merağını bildirelermi? Daamı çoq şiirler, eserler yollanıla şimdi, olsun gençlerden, olsun daa böyle esli başlı vatandaşlarımızdan? Biz yazuvlardan böyle, ne deyim, defitsit sezmeymiz. Ebet, belli derecede bu bağımız belki biraz zayıflaşqandır, lâkin tap o qadar fena derecede degil. Episi bir yazalar, böyle bir ananeviy poçta vastasınen de, bizim elektron poçtamızğa da yazuvlar keleler. Seslenüvler, özgün maqaleler, çeşit vaqialarğa seslenüvler, bu şeyler devam ete, Allağa şükür. Onıñ içün biz müelliflerimizge bu ceetten bir itirazımız yoq. İnsanlarımız, Allağa şükür, faal ve gazetimizni oqup turğanları, bu etraftaki vaqialarnen meraqlanğanları körünip otura. Men bu şaraitte de bir şey aytayım. Şimdi biz onı em yazamız, em aytamız. Belki biraz qopayıp amma, lâkin bizim şaraitte böyle aytmağa mümkün. Qırım gazetini aldıñmı, sen milliy arekette, demek, iştirak etesiñ. Sen onı oquysıñ, demek, sen andaki ğaye-fikirlerni menimseysiñ, olarnen razısıñ, olar, olar saña, seniñ içki dünyaña nasıldır bir barıp toquna ve göñlüñi ve seniñ kelecekke ümütleriñi kötere. Mına şunı soraycaq edim, Bekir ağa, bu mektüplerni yollağan, eserlerni yollağan ve ilâhre vatandaşlarımız arasında, mına şimdi bizim tilimizniñ, edebiyatımıznıñ kelecegini nasıl köresiñiz? Şimdiki şaraitlerde, bilmeyim, Bekir Çobanzadeler, Asan Sabri Ayvazovlar, Memet Nuzetler, çeşit diger bizim meşur şairlerimiz kibi yañı böyle yıldızlar, şairler ösemi, olar barmı, yüzyıllar soñra olarnıñ şiirleri, eserleri teşviqat etilecek ösken şimdi bizim böyle şairlerimiz mevcutmı, köresiñizmi siz bu yolnı, bu yöñelişte yapılğan faaliyetni? Yaqın arada, mına şimdi hayat olğan, yaşağan, Alla şükür, Alla sağlıqlarını bersin, yazıcı şairlerimiz arasında, ebette, bizim edebiyatımıznıñ tarihına kirecek klassiklerimiz olacaq soylarını men körem. Olar barlar ve olar çoq sağ olsunlar, eserlerini bizge yollaylar ve biz olarnıñ Bugünki künni yaşağanımıznı köremiz. Mına, büyüklerden başlayım, Şeryan ağa Ali, İsa ağa Abduraman, Tair ağa Halilov, Şükri ağa Appazov, Rustem ağa Celil, qalğanları canı ağırmasın, men mına bu biznen eñ faal sürette işbirlik tutqan, siz aytqandayın, böyle bir çoq zamanğa uyğan fikirge insanlarımıznı daldırğan Ve kene de şu ümüt bergen eserler yazıp turmaqtalar, çoq sağ olsunlar. Mına, siz bilesiñiz, biz dört yıl içinde, on dört, 17 seneleri çıqqan şiirlerni bir cıyıntıq etip bastırğan edik. Şimdi bizde öyle fikir bar, mına endi 4 yıl beklep degil de, mına bu üç yılnıñ içinde olğan şiirlerimizni çıqarıp, anda gazetimizde bastırılğan Ve elbette biz endi canları ağırmasın, böyle sevgige bağışlanğan şiirler de bar, ya tabiatımız, Qırım güzelligi, biz bu cıyıntıqqa qoyamız öyle bir şiirlerni, ve bu sefer de öyle yapacamız, qaysıları milletniñ taqdiri, milletniñ tarihı, milletniñ qayğıları, milletniñ derdi, milletniñ maqsadı, menfaatı, mına bu şeylerden ibaret olğan eserlerden celp etilgen cıyıntıq çıqarmaq maqsattamız ve cemaat körer. Ve mına bu da şu cümleden siziñ sualiñizge cevap olur. Bilesizmi, siz aytqan bu ulu çobanzadeler, Geraybaylar, bugün olar barmı yoqmı, onı belki de bir qaç on yıl keçken soñ kelecek nesil aytıp aytır. Bugünki edebiyatımız umumen mına 800 yıldan ziyade olğan milliy tarihımıznıñ keçmiş tarihımızda bu künki alayıq soñki 20-30 yıl edebiyatımız nasıl yer alacaq, bu şeyler episi tabiiy ki birazdan körünir. Amma men ayta bilem, ananeler devam ete. Bu çoq güzel. Ya mına gençler arasında parlaq sımalar barmı siziñce? Gençler, bilesiz, bu nasıl, bu ebette istidat olsa, bu birden özüni körsetmek kerek. Ve men aytıp. Aytmağa azır degilim, mına bizim gençlerimiz arasında istidatlı ve kelecekte edebiyatımıznıñ ögge ileriletecek böyle müellifler, şairler olacaqtaki böyle körümli şairler, öyle gençler, men eminim, barlar. Lâkin olar, ğaliba, şimdi ziyade dostlarına, özlerine, ana-babasınamı, bilmeyim, ya da böyle tar, tar dairede gazetke aşqıp çapıp şiirlerini ketirgen öyle gençler bir qaç, çoq, çoq degil. Amma olar barlar, men eminim. Çünki, mına, malüm olğanı kibi, şimdi siziñ yuqarıda aytıp keçken bizim şimdi ayatta olğan meşur şairlerimiz Şeryan Ali ve ilâhre, aqaten de olarnıñ eserlerini oquğan vaqıt umutlanasıñ. Faqat gençlerni de, bilmeyim, belki nasıl bir teşebbüslernen siziñ tüşünceñizge köre toplamaq kerek, belki de bu şairlerimizniñ toplanması, gençlernen laf etmesi, yani buna kirgen, meraqlanğan gençlernen laf etmesi, olarnen çalışmaları lâzimdir. Belki de bu yöñelişte bir şey yapıla, men bilmeyimdir. Öyle toplaşuvlar soñki vaqıtına qacı, mına bu maraz özüniñ küçüni köstermegence, o yapıla edi. O, ne deyim, bir tar dairede, anda da er kes barmay, çeşit sebeplerge köre. Barmağan gençler bar. Men bilem, mında universitette çalışqanda men teklif etken edim ve studentlerimiz seslengen edi, biz eki-üç, mına Fera oca Seferovanen eki-üç öyle saifeler çıqarğan edik, anda bizim gençlerimizniñ öyle, men olarnıñ böyle deyim, tecribeleri, eksperimentleri, şairiy, nazmiy böyle bir ilk adımları diycem, biz olarnı körsetmeye tırışqan edik. Öyle şimdi bu şaraitte toplanğan yer siz işitmediñiz, çünki yoq. Yoq. Teessüf ki, şimdi asıl da, bilesizmi, bizim insanlar azçıq qapla baqa kibi özüne ketip ve dersler de şimdi, bilesiñiz, ekseriyet alda böyle onlayn şekilde ötkerile, kommunikatsiya zayıflaştı. Gençlerniñ böyle bir zemaneviy söznen aytayım, tusovkaları kesildi, men bilgenim qadar. Ebet, onlayn şekilde içtimaiy ağlarda o şeyler devam ete, Allağa şükür. Lâkin siziñ sualiñizge ait bu edebiy nasıldır bir qıdıruvlar, böyle bir bir-birine körsetmege lâyıq olğan eserler, küçük ikâyeler deyikmi, şiirler deyikmi, böyle şeyler körünir edi. Lâkin olar şimdi çoq körünmey. Amma meraqlısı şunda ki, ekseriyetnen tarihımıznı alacaq olsaq, böyle Çeşit meraqlı mevzularğa yazğan şairler ve ilâhre böyle krizis vaqıtlarında peyda ola edi. Yani özüniñ eserlerine, şiirlerine özleriniñ efkârlarını, feryatlarını olar yaza edi, açıqlay edi ve şimdiki şaraitler kene de böyle yıldızlarnıñ böyle böyle feryatlarını ayta bilecek şiirler yazğan insanlarnıñ meydanğa kelmesi içün sebepçi ola bile. Men Siznen mında çoq razı olıp olamam. Ebet, eger de biz, misal içün, on yedi, yigirmi, 21 yıllarını alsaq, mında siz aqlısıñız. E, soñki tarihni. Olar da pek zor, pek ağır, lâkin başqa taraftan ümütlü yıllar edi. Halqımıznıñ yüz yıldan soñ, yüz, 130 yıldan soñ bir Uyanuv deviriniñ eñ böyle bir kulminatsion deycegimi, eñ canlanğan ve milliy nasıl bir uyanuvğa, medeniy uyanuv, siyasiy uyanuvğa ketirgen edi. Ve o vaqıt, ebette, biz köremiz, Çobanzadeniñ de eñ böyle bir müteşem, Giraybayıñ da eñ-eñ tesirli şiirleri esasen şu devirde peyda olğandır. Plüs daa belki mında bir qaç yıl, 20 senelerni başlap. Amma, misal içün, biz alacaq olsaq, Sovetler. Sovetler devrini, da ne, ne vaqıt mında basqı bar edi, ne vaqıt hususan 44 senesinden mına ne qadar eñ ağır yılları. Lâkin edebiyatımız asıl da dersiñ baltanen tamırı kesildi. Soñ sunniy alda biz bilemiz, azçıq bir tesir etip, bu nasıldır bir neni akimiyetniñ izinen mına başlandı radio, gazeta, soñ jurnal birazdan soñ peyda oldı. Bu vaqıt azçıq bir canlanma başlanğan edi. Amma eñ güzel, eñ açıqlı yıllarda, men bellesem, mına eger de 80 senelerin soñunda ve bu küngece alacaq olsaq, episi bir bu devirde çoq güzel bile bir tesirli ve edebiyatımıznıñ tarihına kirecek eserler yazılğan edi. Şimdi bugünki devirniñ bu ciyetten bizim cıyıntıqta bu şeyler zaten bar dey. Tap öyle yüksek seviyede olmasa da, lâkin bilesizmi, insanlar göñlüni raatsızlağan şeylerni bildirmek ciyetinden ve cesürlik ve bu olğan vaziyetni qabul etmemek, oña itiraz bildirmek ciyetinden bu seviyede şiirler bar. Lâkin olarnıñ bediy hususiyetleri belkim tap Çobanzade kibi olmasa da, lâkin er alda insanlar tırışalar, tırışalar. Yazğanlar bar. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası Bekir Mamut bizle canlı Bu sefer bağda edi. siyasetni tiymediñiz, Bu meni sefer acıttınız. tiymedim, amma meraqlı subet oldı. Kelecek sefer, inşallah, laf etermiz. Sağ Evet, oluñız, Bekir evet, Mamut. saqınmañız. Mıtlaqa. Çoq sağ oluñız. Sayğılı arqadaşlar, men size bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqiqadan soñra sizlerni Zaman informatsion programması devam ete. Körüşkence.